Tua kong gen ding thu pen nidang lai-a tanglai mi siangthote le Pasian thumte in ah Pasian mai na mu lo. Ahi zongin ah tu hun tak ciang, Jesu hun tak ciangin ah Pasian mai kimu thei ta. I Pasian pen koi pen, koi dan hiam cih pen kimu thei ta. Ahihna thu Pasian in ah keima nuntakna ah a kammal tong laka keimah mah in zong ka mit tawh ka mu hi. In ah a kammal sim masa ni. Timote nihna a lian 3, a neu 15 panin 17na sim leng hong tom sim ning in ah, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi ci. Tua man Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia ci hi. Tua ciang eite in Pasian i up pen amah kammal tungtawn pan ki-um a, amah kammal in Pasian kiang hong puak a, amah kammal in Pasian tawh hong kimusak a, amah kammal in Pasian hong ngahsak hi. Amah kammal in Pasian deihna tawh kizui in ah hong nungtasak a, hong kalsuansak hi. Tua ahih manin ah Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1na sungah bang gen hiam cih leh, a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi ci. A neu 14na sungah bang gen hiam cih leh, a neu 14na sungah tua thu mihing hong suak in kote lakah hong om a, itna nei in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci. A neu 18na sungah kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh kinai pen Pasian mah ahi, Tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi ci. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi, Tapa khat bekin ah hong kilangsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 20na sungah bang gen hiam cih leh, Pasian Tapa hong pai in ci. Eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi, na ci hi. Tua khit tak ciangin James a lian 2 a neu 19na sungah Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawn in zong tua bangin um in lau in ling deldel uh hi ci gen hi. Tua ciang Pasian Tapa Jesu a um, a nei, a sang, Jesu a mute in ah Pasian taktak khat bek om pen a mu i hihna le i theih ding pen i tel ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho pen Pasian gen hi. Ken Pasian thu um ka hih manin Pasian kammal um hi. Pasian kammal um ka hih manin man hi ka ci pah hi. Man hi. Kei kiangah khatvei lupna hong pai hi Jesu. Hong pai in ah thu tampi tak hong gen hi. Jesu mel pen ka muhna pen a mai pen zawl hiuhiau in ah ngaih bang hi. Hoih mahmah hi. A sam pen sau in hi tanpha. Muakmul bel nei. A muakmul bel tam lo lo maw, muakmul bel nei. A tha zen hi. Sang pian hi. Puantual kangpi silh hi. Hong pai hi. Tua pen ka mang zong hi lo. Vision zong hi lo. Ka taktak a ka mu hi. Jesu mel ka muh pen guk vei sagih vei bang pha ta hi. Amah in kei kiang bang gen hiam cih leh, kei pen a nungta Pasian taktak khat bek om pen hi ci hong gen ngiat hi kei tung. Tua ciang hih dan a kammal tawh hong lak ngiat hi. Tua ciang Pasian thu pen Pasian kammal tawh kituak hamtang hi. Lai Siangtho sungah teci nih le thum in ah man hi ci-in ah a gen tak ciangin ah nasem pan ding uh hi a cih mah banga Lai Siangtho in ah Pasian i hong gente pen Pasian kammal tawh kituak hi. Kituak lo cih bang om lo hi. Tua ciang Pasian a mel mu keng, Pasian ken thei keng, Pasian mu keng i cih dik hi lo hi. Jesu a muten Pasian mu hi. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 9na sungah bang om hiam cih leh Sawltak Paul a kikhelna thu. Jesu a um mite bawlsia dinga Damascus khua hong pai hi ve. Hong pai tak ciangin ah Damascus khua a tun dektak ciangin ah vantung panin Pasian vangin kaptuk. Topa man zong hong kiko. Topa aw, kua na hi hiam ci. Na hong bawlsiat Jesu ka hi hi ci. Tua hangin ah Topa Jesu i ci hi. Topa pen tawntung Pasian na ci hi. Isaiah a lian 40 a neu 28na sung teltakin a na gen hi. Thei nai lo a za nai lo na hi hiam? Topa pen tawntung Pasian hi a, leimong khempeuh dong a piangsakpa ahi hi. Amah gim lo a zong tawl lo hi. Amah thutheih telna kigen zo lo hi. Pasian kammal in gen hi. Ciang Topa Jesu a mute in pen a nungta Pasian taktak khat bek a om pen a mu i hi hi. Jesu a mute zong a nungta Pasian taktak khat bek a om pen a mu i hi hi. Pasian Tapa Jesu a mute zong a nungta Pasian taktak khat bek a om pen a mu i hi hi. Jesu pen Pasian taktak hi napi in bang hang Pasian Tapa kici hiam cih leh leitungah Pasian hong pai tak ciang mihing pumpi hong pua hi. Tua mihing pumpi tawh i mawhna khempeuh aman hong pua, hong puaksak ding hi. Tua mihing pumpi hong neih tak ciang mihing ngeina hong zang hi. Tua mihing Tapa Pasian Tapa kici hi. Ahi a amah pen kua hiam cih leh Pasian taktak hi. Tua hangin ah Lungdamna Johan lian 14 a neu 7 panin ah a neu 11na ciang en suksuk leng bang gen hiam cih leh tua sungah nungzuite tampi tak zong na lungkhai na dong mawk ahi. Tua munah na bang ci dot hiam cih leh Topa aw ci, Pa hong lak in ci. Tua leh ka lungkim pah ding hi ci. Kei tawh hih tanvei om khawm khin napi in ah bang hangin ah kei hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei hong mu khinte in ah Pa mu khin hi ci. Note in kei nong theih nak uh leh Pa zong a thei na hi uh hi ci. Tu-in Pa thei in ah a mu khin ta na hi uh hi ci. Jesu in zaw gen ding a um nei a um lo nei a i ngaihsut ding kisam. Pasian khat om lai leh Jesu in lak ding hi. Amah bek Pasian ahih manin ah amah in ah bang hangin ah kei hong mu khin in ah bang hang Pa hong lak in ci thei na hiam? Tu tanvei kithuah om khawm khin napi in bang hang thei nai lo na hiam? Kei hong theite in Pa thei a, kei hong mu khinte in Pa mu khin hi. Tu-in ah Pa na mu khin ta uh hi ci. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 7na panin na sim suksuk le ci. Pa tawh pumkhat ka hihna hoih takah hong um un ci. Pasian taktak ka hihna hong um un ci. Jesu in teltak a na gen hi. Tua pen Pasian mel mu, Pasian mel mu keng, Pasian mel thei keng i cih ding hi lo hi. Pasian mel pen Pasian muh theihna, hehpihna hong pia ta hi. A kimu thei hi ta hi Pasian mel. Na san zawh kei leh, na up zawh kei khak zenzen leh hih kammal na sim inla Jesu na dong in. Jesu aw, nang kua na hiam? Pasian taktak khat bek om pen na hiam? Tua hi kei leh a dang om lai hiam ci na dong in. Ken hong seng khawng ngam hi. Ken zong ka dot khitsa hi. Kei tungah hong kilang sisep hi. Sagih vei giat vei bang kilang. Pasian ka mu a ci khempeuh in ah Jesu bek mu hi. Na dong in. Tua hi ciang Pasian mel pen muh theihna hong kipia ta hi. Hehpihna sungah tua zong a pai hi. Gupkhiatna hehpihna sungah tua zong a pai hi. Tua ciang Pasian mel mu keng, Pasian mel thei keng na cih ding hi. Jesu Topa a mute in zong Pasian a mu hi. Korin masa a lian 12 a neu 3na sung gen hi. Jesu pen Topa ahih lam Kha Siangtho in a hong theihsak kei leh kuaman thei zo lo ding ci hi. Tua hi tak ciang Pasian taktak a mute i hi. Jesu tawh i kipawl a, Jesu sungah i om tak ciang Pasian tawh kipawl, Pasian sungah a kiom hi a, Jesu i sang tak ciang Pasian taktak a kisang hi. Tua Jesu pen Pasian ci Lai Siangtho in gen hi. Tua hi tak ciang Lai Siangtho gen pen up ding maw, up loh ding ngaihsut ding kisam hi. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia na ci na gen hi. Timote nihna a lian 3 a neu 15, 17na sung teltak a gen hi. Tua ciang eite in a nungta Pasian taktak a neite, a nungta Pasian taktak tawh a nungtate, a nungta Pasian taktak a mel koi dan cih a mu theite hehpihna nangawn a kingah mite ahi hi. Bangzah tak kihampha hiam? Karmel mualah Elijah in ah gualzawhna mawk ngah hi lo hi. Amah Pasian, a nungta Pasian maw? Pasian hi lo. Baal gamzang 450te i Pasian pen a nungta Pasian maw? Pasian hi lo cih hong kidem hi. Kumpi masa a lian 18na sung ni. Tua sungah 37, 36na pan en suksuk le cin kitel mahmah hi. Tua munah Baal kamsangte in ah biakpiakna hong pia. Elijah in bang gen hiam cih leh, Elijah in bang gen hiam cih leh, vantung panin a meikuang tawh hong dawng penpen Pasian taktak hi ding hi ci. Note in biakpiakna pia masa un ci. Baal kamsang 450 teng kipan hi ve. A Pasian uh sam, kuaman dawng lo. Amau le amau kikuai kei, kuaman dawng lo. Topa kamsang Elijah hong kipan. Topa aw, nang pen Pasian taktak na hihna hong lak in ci-in thu a nget tak ciangin ah vantung pan meikuang hong kia in ah Elijah i biakpiakna kipan kang ci Lai Siangtho hong gen. Topa Jesu pen i Pasian, Topa pen Pasian. Jacob a paipaina ah a ompih a tonpih Topa Pasian. Tua hangin ah eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian kici. Nang tawh hong omkhawm Jesu pen Emmanuel Pasian, Lai Siangtho in gen. Lungdamna Mate lian 1na sung pan len suksuk len cin, tua sung teltakin gen hi. Amah min ding Jesu na phuak ding hi ci. Amah min ding Emmanuel kiphuak ding hi ci. Emmanuel khiatna in eite tawh hong omkhawm Pasian a cihna hi ci. Jesu min hi a khiatna teltak a gen hi. Isaiah lian 9 a neu 6na sungah zong limtak a gen hi. Amah min pen vanglian Pasian, lamdang thulakpa, tawntupa, nopsakna kumpipa ci. Lai Siangtho cih pen i up ding i san ding pen a kisam hi. Tua tak ciangin ah Pasian i um sang kici pan. Tua ciang Lai Siangtho in a teltak a hong lak hi. Pasian mu keng na cih ding lo hi, Pasian mu taktak. Na muh Jesu na dong in. Jesu nang Pasian taktak khat bek om pen na hi hiam ci na dong in. Ken zong ka dotsa hi. Kei tung a mel giat vei bang lak sese. Ahi zongin ah ei tungah hong pian kei leh ki-um zo lo kha thei mah ding. Hong pian tak tel ni teh. A telsiam ni Topa thupha pia hen. Tua ciang Pasian mel muh theihna, hehpihna nangawn a kingai. Gupkhiatna bek tham lo a, tua nangawn a kingai. I tel ding kisam. Jesu min i vangliatna pen a hang pen a nungta Pasian cihna hi. Tua hanga Jesu min vanglian dawite a taimakna tua hi. Hih thu pen a sang zo ding kitam thei, kitawm thei, ken zong gen thei lo. Ahi hang Kha Siangtho in hong hilh kei. Hih tawh kua tu kua tan thei lo ding. Direct Jesu tawh na kimuh ciang tel ni ci. Leitunga Pasian mizat te na dong lecin, Pasian mizat mahmah. Ei mi sungah Sia Kam Hau, Sia Do om ei, na dong lecin. Kawl sungah Sia San Tu le Sia David La om ei, na dong lecin. Mangte sungah Pasian mizat mahmah Benny Hinn le Bonnke om ei, na dong lecin. Jesu kua hiam na dong lecin. Bel lo ding, na san zong. Tua ciang Pasian mel mu taktakte i hi hi. Pasian mel mu keng na cih ding mu hi. Na up zawh gen na san na dong tel ding. Jesu Topa Pasian amah mel le amah kua hiam cih theihtelna hong pia ngiat ta hen. Jesu min tawh pia ngiat ta hen. Amen, amen.